Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái ókkol, aijja kessú Malaysiar breaking news loi aiggi, házaror uore manúic ókkolore operation solaiyóre bair goijjé de endilla kessú hóbor. Aijja tarík óilde 11 tarík April 2025, aijja din óilde cúkkurbar. Toi foila cúruttu ziyán hóbor onorare añí buzái dim de asé, yián Malaysiar Selangoror ziyán ki Kajang asé, Kajangottu publish óiye de endilla hóbor. Toi zibá niki Timbalan Ketua Pengarah, zibár nam óilde, mani immigrationor boro eriya, Jeffrey Embo Toha hoiyére zibá asé, íbar torfóttu hoiyé de motabe, endilla zibá niki goto haliya rait guzori giyé de asé, íbar mazé ítarar torfóttu endilla 4 gónta hañsé asé operation solai baade 1350 hañsé asé baade ista maincóre sek goijjé en hoiyére leikké. Ar operation íba solaibálla buli óre Malaysiar zibá niki immigration department baade zibá JPN asé, APMM asé, fulic asé, ín bekkún miliyóre ziyán niki Hentian Kajang hoiyére asé de asé, yíanor mazé zaiyóre operation solaiyé en hoór. Toi ítara ze 4 gónta hañsé asé operation solaiyé de asé, 1000or uore manúic sek goijjé. Íinor mazé bóle endilla 288 hañsé asé baade ista maincóre ítara giraftar goijjé en hoiyére leikké. Ar ze niki manúic ókkol dóijje de asé, íinor mazé Bangladecítte asé de 93 zon, Indonesiar asé 49 zon, Myanmaror asé de 59 zon, Pakistanor só zon, Nepalor óilde 46 zon, Indiar óilde 22 zon, Sri Lankar óilde 11 zon, Sudanor asé dui zon. Buijjó niya? Ín bekkún ítara gair kanuni document sára dhoilla boroilla golti ókkol loiyóre immigrationor kanunor hélaf ítarare dóijje de en hoiyére leikké. Ar ítara zibá niki operation solaibálla giyé de asé, íba goto haliya zibá rait guzori giyé goi, íbar mazé 7 baze 30 minitottu dóra dóriyóre 4 gónta operation solaiyé en hoór. Ar operation íba solaibálla buliyóre 185 hañsé asé immigrationor department adde oinno oinno ze niki departmentor nam loilam de asé, añí bottu ín miliyóre solaiyé en hoiyére leikké. Ar zibá niki Jeffrey Toha hoiyére immigrationor boro asé, íbar torfóttu hoódde ítara bóle sóan hañsé asé blockor mazé zaiyóre operation solaiyé buildingor. Toi zinor mazé total 540 hañsé asé duan gór-duar ókkol miyaiya zoiya endilla, zinor mazé Malaysia decítta manúic ó ar baár decítta manúic ókkol ó táke de endilla en hoiyére leikké uá. Ar éçe zin niki ítara giraftar goijjé de manúic asé, ítarar boic óilde 18 bosórottú dóra dóriyóre 60 bosóror dormiyanot. Ar zin niki baár decítta manúic sek goijjé de asé, íinor mazé 242 morotfua, baade 456 óilde maiyafua. Ítara bekkúnore giraftar gorí baade ziyán niki immigrationor ziyán niki deport hánan asé eriya, ére loi giyé goi, mumikká kanuni karwai gorá zaibo ítarar uore en hoiyére leikké. Yar baade aró tolottú leikké de, ze thaimor mazé ítara operation solar bóle, e thaimor mazé beca beci manúic ókkol azza fazza ekká ekká dáibálla buliyóre kucíc goijjíl. Lekin dái baade honikká basi no fare, bekkúnore lorai loraiyóre endilla mani fakkai zukkai tuai tuaiyóre bair goijjé en hoiyére leikké uá. Toi éçe zin niki zaga ókkol asé de asé, íinor mazé beca beci baár decítta maincór adda boinné gair kanuni táke ítara en hoiyére éçe leikké. Yar baade aró tolottú leikké de, ze thaimor mazé ítara operation solar de asé, e thaimor mazé bóle endilla mani ki nohó, beca beci manúic ókkol lukaibálla azza fazza endilla gusól hánar mazé, yáto toiletor mazé, yar baade store asé duwa, mani maincé mal samana rakí de endilla. Yar baade aró dhoilla borilla zaga ókkolor mazé lukaibálla buliyóre kucíc goijjíl ítara. Lekin honikká basi no fare, bekkúnore giraftar gorá giyé. Ar aksoriyot éçe zin manúic luwat faiyé de asé, gair kanuni ín document sára de étalla buliyóre. Ar kessúttu luuma hono kisimor document nai, card sára, buijjó niya? Yar baade ar kessú manúic endilla yó asé, ze tará document estemal zin gorédde asé, ín Malaysiar hókumote no mane de endilla document ola yó asé, buijjó né? Ya onora kessú bái ende no buzíba falla, añí onorare buzái. Ítara dóijje de éçe manúic, mesal dóro hodún passport ola Malaysiar mazé accíl, lekin passportor miyad giyé goi uggúa mesal endilla asé. Yar baade beca beci UNor card ola manúic éçe luwat faiyé de asé, ín no. Éçe oinno UNHCRor card baade oinno oinno card, mesalot toror uore Malaysiar mazé éçe hodún edin onorare añí card dahailam dekó, Mog bagi ókkole Mogor card estemal goré de éçe Malaysiar mazé Moge. Yar baade aró Bormar dhoilla borilla koum ókkole ítarar hodún persatuan yani organization ókkol banaiyóre manúic ókkolor card habos bair goré de asé, endilla manúic. Yar baade ar kessú Malaysiar mazé Rohingya card beci duwa, añí ítarar partir nam no dórir éçe. Buijjó né, kessú maincóttu matá hoóñra de étolla iín fúnile. Buijjó né, endila habos ola, endila kath ola yó asé, ze niki Rohingya habos estemal goré de endila manúic eriya dhoila dhoila, buijjó né. Te eçé ítara saf gorí aró leikké wa. Polmoggan kath, thida diiktiraf, en hoiyóre leikké. Buijjó né, manúic ókkol ziín dóijje de asé, hínor mazé en hudún kath dóroiya manúic asé, ze tarar kath niki añára kobul nogorí de endila kath, buijjó né, endila maincóre giraftar goijjé en hoiyóre leikké wa. Yar baade Malaysiar immigration or torfóttu endila mumika tuno time ottu time zaga ba zaga ze niki baár decótta manúic ókkolor adda boinné de asé gair kanuni, hínor mazé zaiyóre operation ókkol sola zaibo en hoiyóre leikké. Yar baade endila aró ze niki gair kanuni ham horos goré de táke de Malaysiar decór ze honó zagar mazé, te añára hókumotoré endila complain ókkol zanai faribá, ze complain ókkol fai baade hókumotor torfóttu foron zaga hínor mazé zaiyóre action ókkol loibo. Yar baade Malaysia decór ze niki majikan ókkol asé, yani hamor boss ókkol asé, ítararé yó mana gorér endila ze honó baár decótta bekanuni document sára manúic ókkolore hamot no rakíba. Hamot rakódde hoilé uitará zendila hosúr bon, tuáñra hamot rakóiya manúic ziín niki asé de asé, ítara yó hosúr bon, ítarar uore yó kanuni karwai gorá zaibo en hoiyóre leikké wa. Tobe inor hóbor iín beci lamba asé, onoráre añí dórat buzái dilam, yar baade onorár motto añí arekkán hóbor di, onorá só bái enol. Yián óilde Malaysiar ze niki negeri Pahang asé, Pahangor immigration or torfóttu nelai de endila hóbor. Yani soledde April macor 9 tarík ar de 10 taríkor mazé dui din hañsé hañsé ítara operation solai baade 78 hañsé hañsé baár decótta maincóre giraftar goijjé. Endila dui din ziín operation solaiyé, iín binna 9ttu dóra dóri azina 6 baze foijjonto 21 hañsé hañsé pogawai immigration or department or manúic ókkol miliyóre endila duandara ókkol, manúic ókkole táke de bosóti goré de zaga ókkolor mazé zaiyóre. Ar ziyán niki daira Temerlo asé, Maran asé, Jerantut asé, Bera asé, e zaga iín bekkúnor mazé zaiyóre endila baár decótta maincé ham horos goré de gair kanuni. Yar baade táke de malumat sára endila. Iínor babote hókumotor hañsé complain ókkol beca beci diyé de asé. Iínor zoriya zaiyóre ítara operation ókkol solaiyóre baár decótta bekanuni manúic iínoré dóijje hoiyóre leikké. Ar ziín operation solai de asé, iínor mazé total bóle 94 gó hañsé hañsé baár decótta maincóre sek gorí baade onoráre añí hoiyí de wa, endila 78 hañsé hañsé maincóre giraftar goijjé de, mani Pahangor immigration department zibá asé íbar torfóttu, ar iín gair kanuni document sára maincóre ítara giraftar goijjé de, buijjó né? Te bái, endila onoráre foila cúruttu Kajjangor mazé 1000or uore ziín manúic sek goijjé hoiyé de asé, iínor mazé Malaysia decótta de baár decótta manúic ókkole miyai zuai táke de zaga yíanot, buijjó né? 1000or uore manúic iínor mazé 785 óilde baár decótta manúic sek goijjé, 250 óilde Malaysia decótta manúic sek goijjé. Ziín niki baár decótta manúic asé, gair kanuni ítararé giraftar goijjé, Malaysiar gínor hodé honó fua no foré ítara e decótta manúic. Mani ítara sek goijjé de, cairthá sek goijjé de, ziín e decótta baár decótta miyaiyoré hoiyé de wa. Assalamu.